Guys, tabuk ongkhor phuru hwnkhe vlog khainani pogwi thangkha. Tabuk se sokphaio, dokan thangmani leng sokha hwnkhe o nokni kisa grocery rok borok paibai kha hwnkhe ba. Apurba o thangmani hwnkhe tei yang Abhaynagar bazar o leng sokha nok mairum rok twi rok paibai kha hwnkhe ba nahana hin thangmani tabuk se sokphaio. Kolom thangkha nahana mwkhang rok se no wngkha thogwi. Mijilwi tamjani bo chak sawi twi si kisa no. Tam tam paithak kha nai. Toothbrush kaisa tapa. O mo buphuru nakha ang saisi maliya bo nakha no mo. Mo khai thalik. Jai thalik sobri kola khana sa man phaikhe mwnai Pinky bai lama malai ri horo. Hambai mwnaino, hambai se hinjak liya aphuru pogwi dolaima bagwi. Hambai do mwnai nono. Nini bachai songno thalik rwma bagwi. Omo khe chicken se, sari kwchang chicken. Kisa hai chwng noodles rok Maggi rok chalai sugo. Omo khe ata, waisa waisa khai chanai hinwi tongmani ta. Mairum, twi, gas cylinder. Kwrwngya saya no abo yakha abo, abo yakha abo paio. Haya de. Piyaj paiya khe risum, risum paiya khe moso, moso paiya khe som, bwtwi se kulmaya wngkha. Cylinder hinkhe tini naharmani reason hinkhe khe bo office thangsani rok pai thangkha hinkhe nahar manglak hinwi ang tini no ekbare rwkakha rwkakha. Kuchuk ya diba chini yang motor hinkhe ekbare no rwkakha rwkakha hinwi rwkari narakha kakano. Tabuk mamwi songra nai. Horni mamwi songra nai. Tei kisa rest khai sima song sinai. So, bye bye, nono mamwi songbai malai se, bye bye. Tabuk hwnkhe mai chakna kho, phungni mai. Tabuk se bo khe office thang paikha. Hwnkhe norokno tam tam mui tong phunukgani do, tam tam mui bai mai chana nai tongo ang. Simple kunu phan kwrwi. Nok to nukha song tong phuru to khaklo chakha twi. Tei aboni logi tam tam tong nai ta. Tini khe kunu mangso rok kwrwi kha, pure berma mui. Chakumra bosok, muya wandru, khaklo chakha twi. Waisa waisa pure berma rok bo chana mangso kwrwi jak. Phung 9ta 10ta rok simi nokha soman soman tabuk se bade phai o mo. Aro 12ta rok se light thangkha na. Yang no phai. Watwi phaijak tak di borok thuna tung tung khe ri chumui. Tabuk bwswlwi yok sakai bwswk thok. Tabuk bwswlwi yok chana rok tei watwi yo di borok. Hwnkhe tabuk mui songcharani bukcha rok bo thok sugo chwng cherai phuru khe chasugo pisong songchari rok chana. Ma gudru gudru. Guys, phungni simi watwi phaimani takhon sariya nunga. 3ta rok, 2:30 rok baji tongkha. Chamajik song aro khichari chalaina phaidi hinwi sama se. Rokomang, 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 watwi bo sariya hwnkhe ba sele chuka. Ang nokno samani watwi jora, thaipung bwchwlwi rok, thaipung rok songjakha, khichari rok songjakha, bwswk khe thok. Tabuk khe ang saichung selmani tamo khainai. Anju office thaliya hinwi status rima nugwi office o thangkha hinwi swngmani, office o thangkha bo kisa phiya sekere phuru. Hingkhe tabuk porai tongo, auto se. Ang bo sele suka saichung rokomang rokomang hingkhe ba tabuk khichari da song chana khe hinwi wansugwi tongo. Tei kisa sakai. Ma, tam chuka tei phaikha tini le Agartala flood wngsinai. Khichari song chai tongo, jasura ang bo kisa kisa nono phunukgana, norok bai share khe chanai. Do, nai tongdi norok. Kunu le kwrwi, alu rok simi rinai khe. So, nai tongdi khe norok ani vlog no chayaui, ang tabuk khichari song chanai, norok khichari song chai tongnai. Do, norok song cha mano watwi o. Ye nai tongdi. Watwi phaijak bagwi andra gundra. Ma, lachina sina. Tabuk ang khichari songnai. Bisi swnamya, kisa tiyano swnamnai eko. Dal kolom hwnkhe thogo. Ani khesari boksai rikha, tabuk som digna. Chakumra bokhong kisa phiya. Tabuk thaisa, alu thaisa songphini. Tabuk khe eko alu khugrana, alu khugri rikhe chao, phat phat chanani. Ready, ani khesari rinani bagwi. O, tejpata se rijak o. Tabuk hinkhe ani kangrong. Alu rok khichon rikha eko. Khichiri muya sani thaichuk kisa chai sigana kho. Ang khe muya phunuk na. Mumiya paituma se chakma rok le. Pura kaham. Mwkhwini bisingo hinkhe thaichuk bai thaiplok hinkhe belai kheno thokjago ang. Di, omo khai to kumun tei thoksuka. Thaichuk chai pai tini khechari chai manglakha. Ibrani khechari colour naithok munkha tabuk. Watwi bo sarikha tabuk khai kisa pena pena phai tongkho. Tukui mosai paikha fresh khai tabuk khe khechari chagra ani khechari colour naithok sukha. Naidi ani khechari. Wow. Jamaijwk bobo khechari chana phaidi, ani khechari bwswk thokka. Nokno chai phunukna. Thokma, thokma. Kwchak khe chai paikha naidi. Rwngkha bwle ang bo songani. Khechari thongmani, thongmani. Lengthaka chamani. Tabuk thudi. Tamjani oro nangwi kosom. Amtwi bwsako kosom kosom khe bwsak rok bai, mar khe sak rok bai. Aboni no yak sai tongma. Tei bahai wngkha norok ani khechari nugwi thogan hai ma tongkha, na thogya hai ma tongkha, comment khe sabai gari kisa. Ang khe to belai kheno thokjagwi chasukha. Ang niji niji songma ba, chana muchungwi songma ba thoksukha. Omayo, omayo, chini kami o khai twi torsokha pan kami o ta, ma songkhe aro na thang tongwi. Aswk khe twi torkha hino Jintumoni sahoro asta sorok twi twi par wngwi pura chini parani kheto rok wngkhoro. Pura nirmohol hai wng tongkha bo twi tormani, twi tormani. Ang khai aswk da watwi bangkha sai se manliya, nok bising tongo, yang khechari rok song tongwi, bijing tongwi, watwi phaima rok aswk khel khaijakliya ta. Tei phano Agartala o bo flood wng tongkha na, ongkhor naijakya. Ayang tola phasing o khai wng si tongkha na. Ma, chini bar dar chikon khe para thama se. Sorok par wng maya wngwi nogo habwi se manliya po, nogo se ma thaliya po. Yang se phirok ma phaikha po, twi bangmani, lommani phirok maya wngwi. Ta khe aram na thang tong, bang khe twi kotor berai muchungmani, pami saka berai tonglaikha po. Thana muchung tongkha. Video call khai nai nai hinwi call khaijak nokni borokno. Aram na thangbaima bagwi phone se tisanai kwrwi kha, khe phano yongno simi call khai, yong bai simi se kok ma sacho. Jintumoni bo haino ano text khai tongo. Nong yang twi torsukha hinwi. Boroni thana muchungmani. Pudarno call khai nai gana chini yang twi kotor berai di hinwi. Jintumoni no se twi kotor ni video hori ma sasinai chini parani twi kotor. O magi chwng cherai cherai phuru khe daily twi tor adi khe bosoro waisa. Hinkhe ta khai to bwlangkha bosor bikho 4, 5, 6 bosor hai rok twi torliya. Tabuk khe pura torjak khe bo taklai. Ma. Phiya mo watwi jora simi se twi toro do, mai borna jora khe kisa phano twi kwrwi mai ma borya chini engo atwi se. O kaisa kusu chini nok tola o simi no kaka song dui tinta nok borok simi no mai ma boro tei khe ma mai ma borya. Taklai bo sai manya bwtwi bo wngno. Mwtai rok khairok kaham khe bo chini para borok mai ma borbai hinwi hai khe to sai manliya. Khichari chai o pungwi sila khe supa o oro khe tongjak. Ang o pung suka. Ang bwsai office ni phaiwi nogo habya no ano haino twi kotor da tong naina bagwi phunukna bagwi berai rijak sari. Twi si thoya bwla oro Agartala khai khe. Yang khe twi lai rwma bagwi no town bisingo twi thoya hinwi. Waterfall kwtal o sokpaijak. Agartala bisingo hi waterfall kwtal tubu phaibaidi jotono. Mo hwnkhe yang chini nok tola phasingwi eko arom tonglaio kakusong. Bwswk a makha phunukgano nongno. O eko puthi rok gunthok rok makha kisa. Nana naigana. Naiya. Ang twi kotor berai nai mana se tos toya hinkhe se tor. Ang twi ja tor hinwi. Phelemani yang naiya hinwi. Bui aram tonglaiya jal bui. Twi twi aswk guri phaikha tabuk khe mamwi songgra nai horni banda. Cooker o tabuk. Tam khaina bagwi ang oro atwing tongkha sade. Tam khaina hin tongkha norok na thalik jab rinai. Agi o hwnkhe para o hwnkhe yong song, nana song, punar bwlai bai waisa bosta o thalik jab ri. Ta khe ang khai modern jugo hwnkhe tissue paper bai, tissue paper bai naidi thalik jab rinai ang. Munphuru phunuknai do nongno waisana. Kwchangsa. Mo tei 2-3 din hwnkhe no munnai nono phunukgano. मजा ही मजा। Mo cherai phuru nukmani hai wngkha ta, tabuk bo. Maja hi maja. Iko chini pukhiri kotorma. Raja khur kwlangmani agi. Raja khur kwlangmani iko pukhiri. I. O ma, mole marang karo le. Mo yang ni twi phai, phai da chini yang te pungya tong si bai hi. Nana bai hi. Mo pura naina moto. Kwlkhang. I salin twi phaigen phaikha ta, tei tamo. Chwngba flood wngna bagwi se tong sio. Mo yang di gari lai maya. तुम मत सोच, इधर से गाड़ी चलेगा। Phone ko chikon te sinuk bula. Kotorma japan phuti mangka. Current jalo na. Japan phuti de sere karphu hai wng tongmo. Karphu chini japan phuti. Borok chikon. Kotorma mo. Phone ko chikon te sinugo.